Ko janngo woni hoorugol jombento on, yo Allah tawnu en, arsika en kadi hoorigol sabu makko, arsika en kadi jaɓaneede, danda en e ɗee ɗoo lette wonɗe ka laakara. Allahumma aamiin. Arsika en anndingol goɗɗo goo kadi fii o hooru ndu o ngal ɗoo ñallal, kan kadi o heɓa baraaji, ɓanndu makko ndun harmana ko wi'etee kon naatugol yiite jahannam. Hiɗen anndi moƴƴere e fukkaneede bakkaatuuji ko woni e oo ɗoo jombente, ko honɗun Nelaaɗo sallam maaki e muuɗun. Haray en aroya yewtugol ɗun ɗon, haray ko adii kon taw wallindiren en fow haa denndaangal julɗo ko woniri, o waawa humpitaade wonde ko janngo woni 10 e jombente, fii yo kanko kadi o waawu hoorugol, o heɓa ɗii ɗoo baraaji, o fukkanee bakkaatuuji. Haray musiɓɓe julɓe, mi torike kala julɗo ko woniri, so yi'ii oo wideyo, yo o wallito direct siɗɗo makko on, fii yo o waawu honɗun e kanko kadi hoorugol janngo. No waɗi e buy hara yeggitay e maa hara anndaa, kono si on tii woni sabu goɗɗo goo anndi haray ko honɗun woni ko on ɗon heɓaali ka aduna ɗoo, haray alaa ko o heɓaali. Haray si ko aljanna e fukkaneede bakkaatu, haray Allah arsikii on ɗon. Yo Allah arsiku en fow, Allahumma aamiin. Haray ko sabu honɗun mi waɗiri ɗee ɗoo pensije ka kinal an, mi waɗi oo ɗoo peel ka hoore an ɗoo, ko lanndal woni ko woɓɓe goo lanndi, mi tawi non ko yo mi waɗu ɗoo nde wootere, fii yo denndaangal humpaaɓe ɓen fow yo ɓe humpito ɗoo, naam. Ndii ɗoo cuɗaari wonayndi ɗoo, hinde anndiraa ɓee ɗoo sonnaaɓe, kañun e koɗe noppi ko sonnaaɓe woni ko anndiraa, kañun e seenowol ko sonnaaɓe woni ko anndiraa. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, en fow hiɗen jentaade woni ka kutubaaji, woni e kala nokkuuji. Nelaaɗo on sallam no huɗi ɓee ɗoo worɓe ƴettooɓe cuɗaari ko wi'etee kon suddiiɓe ɓen, maanaa cuɗaari hertaniindi. Cuɗaari tawndi ko ndi hertanii fuu ko sonnaaɓe. Ndi hertanaaki worɓe, worɓe ɓen ƴetta ndin ɗon cuɗaari, ɗun ɗoo ko huunde harmunde. Kadi kuddi no jokki, kuddi Alla kadi no jokki ɗun ɗon. Haray ndii ɗoo cuɗaari, min ko mari ko mi wi'ata e ɗun ɗoo, sukaaɓe, e kala e mooɗon annduɗo no hula Alla ko ɓuri fanɗude kon, hino hersa Nelaaɗo on sallam, hino hersa kadi yiidoygol e Alla, yiidoygol Nelaaɗo. Lannditee fii cuɗaari, ko wonti waɗi kon e ɗun, tata ko sonnaaɓe ɓen heerori. Yo on tii ittu sabu Allah. Min ko ɗun ɗoo mari ko mi wi'a on. Yo on tii ittu sabu Allah. No woodi cuɗaari labaandi ndi worɓe ɓen heerori. Tawata si ɓe wattike ɗun ɗon, ata no labaa haa non. Amma ko tawi kon ko sonnaaɓe ɓen tun jeyi, ko kamɓe tun heerori. Ay, ya anndu ɗun ɗon, hay si an no labanama, ya anndu ka Allah dow to, e ka Nelaaɗo on sallam, ya anndu ɗun ɗoo labanaaka ɓe, waɗi ton no jokki ton ko wi'etee kon kudde. Ibuliisa non e koneeli Ibuliisa, hino yi'i ɗun no labaa, hino holla ka hino foti. Kono ammaa ka yimɓe gomɗinɓe Allah, gomɗini Nelaaɗo, gomɗini Alqur'aana, gomɗini darngal, no yi'a ɗun ɗoo ko huunde harmunde, ko huunde faljere nde sukaaɓe ɓen woni waɗde. Yo Allah tabaaraka wa ta'aala arsiku ɓee ɗoo sukaaɓe iwgol e ndee ɗoo huunde, ya Rabbi, Allahumma amiin. Junnita ɓe cuɗaariiji maɓɓe ɗin, ya Allah, Allahumma amiin. Naam. Wa ma tawfiqi illa billah, kawral an wonaali non si wonaa e Allah. Si tawii mi hawritii, haray ko ɗun ɗon woni ko mi yelii, ko ɗun kadi woni ko mi faala, tata kadi ko nii tigiri Nelaaɗo sallam yewtiri. Amiin, ya Allah. Si tawii mi faljii, yo on anndu ko Ibuliisa woni ko soggimmi e muuɗun, haray wonaa ɗun woni ko mi faandi. Faandande nden fow ko, faandande nden fow ko hawrondirgol e ko Allah e Nelaaɗo yiɗi kon yalli. Ko ɗun ɗoo tun woni faandande nden. Naam. Mi faandaaki goɗɗun goo si wonaa ɗun. Ko ɗun waɗi miɗo tori Allah yo mi hawrito.